Pini kopi athe tong nangli pherangke amei kephai nangkok le di, aphrangsi klardak pen thanji ma? Oh, neli men ke Sarthe Ingti, neli BJP ke along kedo pining pen ningkan 29 ali elo. Laso keklem bom ahut 22 nong Sarupathar along in charge neli ningkan 9. Laso ningkan 9 lerok pen aphi 22 nong Sarupathar along neli Arun Terang president kedo ahut neli ticket chohangdunsi neli ticket longlo. Thur ta thurdunlo. Laso kethur ahut AICC Narendra Killing first lo, second Lunse Timung lo, third Humsing Bey lo, four ke neli lo, lapen neli pi bang thom dolang Lawrence Ingti, ala Diwan Rongpi lapen ke Dhormo Teron. La-an keklem ajir keding pining pen an ningkan 29 lerok aphi sitame non readymade sorkar ke-en, readymade sorkar endet pen aphi BJP aban pu atum aphan monit atum to ketot kuklone ba thengtut lone mate konane pen aluhi lone asonsi nangpinchongdet. Ason nangpinchongdet ajoine akerap thang ta avepin. Kor neli pu kali, nelitum halaso ahut kethurdun, Karbi Anglong angbong la nelitum kethur aningkan 2007 bos aningkan abang. Bang 21 an a-candidate hadak dolo. Seta ahut ahut BJP atomon avepin. Utu ho central along ta remelo, state ta ave. Tata Karbi Anglong ke rega, ini ta ave, dada dim lo. La-an pen klemdet, non pini an. Sorkar vangjui, sorkar vangdet, sorkar kesolai pini ningkan 10 ta kechok thupo. An sitame akimi pini akerap pu avepin, okol neli pu kali, neli son thak kethur domang dolo. Nelitum halaso ahut ko-an lone BJP vang nai, BJP vang nai, BJP vang nai, first MAC ahut a symbol kevancheng nelitum henlo. So pudum phola symbol. Laso aphrang la do. Tahai mene pini Janata pu nangol asubi, kemane pini asubi van palok palak la do tahai ta. Bharatiya Janata Party along abangke nelitum henlo kevancheng. Vandet pen ladak ko-an lone klemdamlo. Halaso ahut Diphu District Committee a-meeting puta bang 17 chetonglo, ba pini kechetongpiklo, bang 17 lo. Haladak a-member pen president secretary pini abangke bang 50 ta sose. Halaso ahut Bhuban Chandra Terang kedo ahut. Laso pen adun Ratan Teron endunlo, laso pen adun ke Arun Terang lo. Laso non abang kedo lo, Dhonsing Teron dolo, non kedo abang ta Tikling sang lo, ong ta dolo. Sitame halahai non kedobom atum aphan neli kepudam re kali. Ta non president kedo aphan le pudam re kali. Ba non pini pini nangklem re na pule pudam ta kali. Sala nelitum la bang 26, che bang 26 a-seat along bang 21 MAC kethurdun vek vek atum aphan pini dui ma, pini dui ma, pini dui ma pada pini an avedet. Avedet pulote lahai amonit, nelitum ason amonit atum ke kopulo party along adun thekpo. Lasi nelitum mathailo, okor neli pu kali. Ta neli halo pini lason media atum aphan kehangcheng, anu kaprek mapak ha hang abang avelang. Lapen ke la hangdet lo, la along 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 ta non kehang doji, nelitum kechingvai tang ta do. Thik lason thaksi laso kechingvai tang amonit atum ke pu do klipkle. Alam ke chepaklang dunji non dhuke. Pu atumsi anuttin ta ningje hursi nelisi kehangpo prangchenglo. Lapen ke laso sorkar, readymade sorkar vandet pen aphi neli hem asor keso paralyze akeso ningkan throksi an keso chuning si kechevoi lang. Thik ningkan isi keso ahut neli so a-election a-result Doctor Momin si hailo pu a-result anta neli hospital Dimapur NECOST along pusi ya TV alongsi kelang. Langdun-etlo, hai-etlo, neli hem asor aphan hem chevan-etlo. Anke neli ostha hinopik. Hadak alongsi neli lakh 4 lakh 5 damjuilo aphi la ningkan throksi. An aphan neli hem neli rit gute ta neli hiji lok ta neli chior-olo. An sitame Doctor Momin along neli poisa chohang damlo. Hala ne ko-an ne ar-e ke an chuhum. Arvi ari abangke imi kri chiven. Lason ahutsi Doctor Momin nangthak ke, ne sakuri ave ke, ne dorma ave ke, ne nat pen nangpipo, ne nangphan nangpi-ik. Ne konat pen nangpipo, ne nangpi atovar mata ave, nangpi ta thekthe, ne kave ta ave, poisa ta ave neke. Lasonsi neliphan nangthak. Laso tame neli ko-an ne oi. Hem chevang pen dak hem chevangjui pen aphi inut aphan abangke neli asap akiro ta rupon nangkok abang ahok apot abangke neli ta pachobe ra ke hinu. Ahok apot ke neli ahok si ningjelo. Jiwan Chandra Pathak abang penang anang rap. Laso ahut neli hem asor aphan keso ahut dak ko-an nangraplo aphi hem vandet. Ko-an lo ne ningkan throksi pu kepado hem akeng padam pu jenten padampo, padopo ta kaita dovai, kaita dovai, biji dovai, biji laso ahut Pathak an penang nangraplo. Sitame anut kaprek CM pen danglok, ho, MLA, MP anta neliphan nangchinine, nangchinine ne. Dam ahut sitame chokji pupo chokche, chokji pupo chokche, non neli hem asor chevoijui. Non neli paheme rok. Amat neli ta hang ta hang amde. Nangtum along ke tangka ave komarli. Pu ning chibi thip amat hang ta hang amde, dam ta damde. Lasi non an abangke neli ta kechechak dolo. Neli arta ta dolo. Lasi pini penke neli BJP along arpu non neli dobom ta Kisan Morcha a president si dolang. Sitame arpu pini pen neli kechi-olo. Lapen ke kechi-o pulote neli vote ipak pen sita BJP aphan joklang pu ke jokjelo. Lapen ke neli ta ko-an ne ining oi pen sedak nangkebar apot BJP aphan kopusi parem thekpo ma, lasi klempo. Lapen ke neli jirpo ko-an lo ne Karbi Anglong angbong ahom duima, duima, duima pu chonghong. Non BJP sorkar ta damthu rangrang lo. Non dhu ta kerem pone khai pone thangna puke. Non si election lang apot. Lang sitame avepin. Laso kave ajoine non dhu la nelitum Karbi Anglong do-an van aphrang kethur atum cheparjulap pen ko-an tong akimi tong vang pone BJP aphan, mate akehingno aphan tong vang pone. Labang ke chinidetlo. Sita lason ke nelitum aphan nangvivedet nai, lake nelitum aphan nangke-oinai, nelitum aphan aning arlo pensi mathalo. Ta alam abang maphi haihedet. Lahai atum aphan plung lamoi puke pu haihedet. Neli first Bokajan homosti a-president kechengsi neli henlo. Dak ningkan throk neli dodet aphi ansi, aphi neliphan nangpasunji pu ahut ke, non ke homosti president avelo, non ke block mondol pu aphansi pipo pusi Jugeswar Shyam aphansi pilo. Accha, pilo, pilo, mesenlo. Sitame neli thekpik pu neli chipudam kali. Halaso ahut nelitum keklem kedam ahut nelitum aphan nangpu abang do. District asor ta, nangtum Bokajan asor poisa hang ong kali pi anse lo ma. Netum ke keklem atum hang ta hang, pahai ta pahai vek imur. Nemahang nangthok prat tame la-ansi neli keningje oso ta. Thik ta thik, Diphu pen ladak Bokajan ke haidetlo. Howraghat pen ho West nathu Hamren abang ke remdetlo. Halatum abang poisa hanghedet ne pini. Nelitum ke poisa ta hangre, pahai ta pahai vekji. Pu lasi poisa ta hanglo. Lahei isi hini ahomosti ke pahailo. Hala eri Joyram Engleng MP kethordun ahut. Thik laso ateng pensi nelitum ke keklem ta klem, hang ta hang. Ta mane hala jitu kehang atum ke kipi do thai avedetlo ne, khorcha thai avedetlo ne, nelitum nanghang bang bang. Khorcha ta athai do. Nanghang ta nanghang, poisa ta hang hang hang-olo, pahai ta pahaidetlo. Thik lapuson thaksi aphi an abang ke mo min ta hailo ho, kadokave ta hailaplo aphi an ke. Council along ta ho hailaplo. Koson niyom ta haidet ne, ta neli ke neli vote ke neli ta. Ho, one, two, pen lo ne, pini pen ke neke BJP lo ho. Pu pen ke neke continue jokve pini anlo, lasi. Non pen abang ke jokjelo. Non pen abang ke, komat ma akimi muchot aphan aling langsi, hala aphansi jokpo. Logote neli jirpi jirpo do-an, lapen neli rong don ko-an ma do ta neli ta, anu kaprek aphan neli pajok longle. La BJP pu abang pajok longle. Anu kaprek, hala asong asong atum abang ke bang chingkidun thek aling jokpo seta neli ahin pen abang ke, kadokave ta dam aling ta, i longve le dampet ana. Lapen nahok le pahaidun ta, kedunlo te pahaidet. Ason longle dun na, si lasonsi nelitum kechingvailo, laso kechingvai ateng pensi papleng ta paplengji, lapen ke nelitum ke pini pen ke BJP along pen ke kechekakdun binong lo. Non apor ke ajat le nangthan, ajat le nangpu sitame neli ke hem kedo joipo, mane aphan rap apot ta BJP aphan kerap abang neli ke kangton. Nangli halaso ahut konat homosti pensi kethurdun la? Neli halaso ahut kethur ke 2007 ningkan ke Sarupathar pensi thur. Halaso nangli ko-an a-vote lo longdun? Neli halaso kelong nang ke full position, first position abang ke hala Narendra Killing lo, hala 2200, aphi Lunse Timung second Congress labang ke 1700 lo, lapen ke laso adun abang Humsing Bey lata 1700, neli abang ke 600. Lapen neli dun abang ke hala Okorjan abang kethurdun Lawrence Ingti abang ke lake 400. Laso pen Diwan dolo, lapen Dhormosing dolo. Karbi Anglong BJP kevancheng vandet pen election kethurdun holo di? Election kethurdun chenglo. MAC election pu abang. MDC. Chenglo.